Les rues de Séville s'illuminaient d'une lueur orangée sous les lampadaires. Mais l'air était chargé d'une tension invisible qui me serrait la gorge. Soudain, une main ferme m'attrapa le bras, me tirant dans une ruelle étroite où l'ombre des balcons fleuris avalait toute lumière. « Tu crois pouvoir me fuir éternellement, Justine ?» murmura une voix rauque. Et en me retournant, je vis ses yeux verts percer l'obscurité comme des lames. J'avais atterri à Séville il y a 6 mois. Embauché comme graphiste dans une petite agence de publicité nichée au cœur du quartier de Santa Cruz. L'Espagne m'avait appelé après une rupture amère à Paris, où les rues pavées et les cafés enfumés ne suffisaient plus à panser mes blessures. Mon collègue, Pablo, un Andalou charismatique au sourire facile, m'avait présenté à sa fiancée lors d'une soirée d'entreprise. Clémence. Une Française expatriée comme moi, avec ses cheveux blonds coupés courts et son regard distant qui semblait toujours scruter l'horizon plutôt que les visages autour d'elle. Elle m'avait serré la main froidement, sans un mot de plus que « enchantée ». Et j'avais pensé, voilà une fiancée de glace. Une de ces femmes qui portent leur armure comme un manteau d'hiver en plein été andalou. Mais les semaines passaient, et Clémence apparaissait de plus en plus souvent à l'agence. Pas pour Pablo. Non. Pour moi. Au début, c'était subtil, un café posé sur mon bureau sans explication. Un regard prolongé lors des réunions. Puis, les invitations. Viens voir un flamenco authentique ce soir, Justine. Pablo est occupé. Sa voix avait cette assurance tranquille, cette alpha attitude qui imposait sans forcer. Je refusais poliment, me cachant derrière mon travail, mais mon cœur battait déjà la chamade. Que était-ce donc? Une amitié naissante ou quelque chose de plus dangereux? Séville, avec ses patios parfumés au jasmin et ses processions de Semana Santa, offrait un décor parfait pour les secrets. J'errais dans les jardins de l'Alcazar, me perdant dans les labyrinthes de tuiles mauresques, essayant de chasser l'image de Clémence de mon esprit. Elle était fiancée. Bon sang. À mon collègue. En plus. Mais un soir, lors d'une fête dans une bodega enfumée, tout bascula. Pablo riait avec des amis, une bière à la main, quand Clémence s'approcha de moi, son corps frôlant le mien dans la foule. « Danse avec moi » dit-elle. Et ce n'était pas une question. Ses mains sur mes hanches guidaient mes pas au rythme du flamenco. Et pour la première fois, je sentis la chaleur derrière son masque de froideur. Les jours suivants furent un tourbillon. Des promenades le long du Guadalquivir au crépuscule, où elle me racontait son enfance à Lyon, ses rêves brisés de devenir artiste, et comment elle avait atterri en Espagne pour fuir une famille étouffante. Je ne suis pas faite pour les chaînes, Justine. Pablo le sait. Mais il s'accroche. Ces mots étaient comme des braises, attisant un feu que je n'osais nommer. Étaient-ce de la trahison? Ou simplement la vérité qui émergeait? Un après-midi pluvieux, alors que les rues se vidaient sous l'averse, je la confrontai dans un café désert. « Qu'est-ce que tu joues avec moi? Clémence? Tu es fiancée. » Elle posa sa tasse, ses yeux verts fixés sur les miens. « Fiancée? C'est une façade? Justine. Pablo et moi. C'est compliqué. Mais toi, tu me vois vraiment. » Son aveu me frappa comme un coup de tonnerre. Elle n'était pas froide, elle était une alpha. Une femme qui prenait ce qu'elle voulait sans excuse. Et ce qu'elle voulait, c'était moi. Nos rencontres devinrent clandestines.
Des baisers volés dans les ruelles sombres. Des nuits passées à chuchoter des promesses sous les étoiles andalouses. Clémence avait cette force magnétique. Cette façon de me faire sentir vivante après des années de vide. Mais le doute s'insinuait. Pablo remarquait-il quelque chose? Ses sourires se faisaient plus rares? Ses regards plus scrutateurs. Et moi? Justine? La Parisienne réservée aux cheveux bruns cascadant sur les épaules? Je me transformais en une ombre d'elle-même? Rongée par la culpabilité. Un soir, lors d'un dîner d'équipe, la tension explosa. Pablo leva son verre pour porter un toast à Clémence, ma future épouse. Et elle, au lieu de sourire, posa sa main sur la mienne sous la table. Mon cœur s'arrêta. Était-ce un défi? Une déclaration? La soirée se termina en chaos intérieur pour moi. Et quand je rentrais chez moi, un message de Clémence m'attendait: viens chez moi. Il faut qu'on parle. J'hésitais. Mais l'attraction était trop forte. Son appartement donnait sur la plaza de España, avec ses azuléjos bleus reflétant la lune. Elle m'ouvrit la porte, vêtue d'un simple t-shirt noir qui soulignait sa silhouette athlétique. Justine, je ne peux plus faire semblant. Pablo et moi, c'est fini depuis longtemps. C'était un arrangement pour les apparences, pour nos familles conservatrices. Mais toi, tu es réel. Ses lèvres trouvèrent les miennes. Et pour la première fois, je m'abandonnai complètement. Les semaines suivantes furent un paradis volé. Nous explorions Grenade ensemble, main dans l'Alhambra, riant comme des adolescentes. Clémence, avec son esprit rebelle, me montrait comment vivre sans chaîne. L'amour n'est pas une cage? Justine. C'est une danse. Mais les ombres planaient. Pablo disparut de l'agence pendant des jours. Et des rumeurs circulaient, il savait. Le conflit éclata un matin ensoleillé. Pablo m'attendit à la sortie de l'agence. Le visage pâle. Justine, dis-moi la vérité. Clémence et toi? Je niai. Mais mes yeux me trahirent. Il partit sans un mot, laissant un vide béant. Clémence, quand je lui racontai, serra les poings. Il fallait que ça arrive. Je vais lui parler. Mais au lieu de résolution, ce fut le début de la tempête. La trahison vint non pas de Pablo, mais d'une source inattendue. Clémence avait un passé qu'elle m'avait caché. Lors d'une visite surprise à son appartement, je découvris des lettres froissées dans un tiroir. Des missives d'une ex-amante, une Espagnole nommée Maria, qui implorait Clémence de revenir. Tu m'as promis l'éternité, alpha de mon cœur. Mon monde s'effondra. Alpha? C'était donc ça, son surnom dans les cercles intimes. Un titre pour sa dominance naturelle. Sa capacité à captiver et à briser. Je la confrontai ce soir-là. Sous les arches de la plaza de España, où la pluie commençait à tomber. Qui est Maria? Demandai-je. La voix tremblante. Clémence pâlit. Ses yeux verts évitant les miens pour la première fois. Une erreur du passé? Justine. C'était avant toi. Mais les lettres dataient de quelques mois seulement. La douleur me transperça comme une lame invisible. Tu m'as menti. Tu jouais avec moi pendant que tu... Elle tenta de me toucher. Mais je reculai. Non. Ce n'est pas ça.
Maria était une obsession. Mais toi, tu es différente. Je t'aime. L'amour? Le mot sonnait creux maintenant. Je partis en courant. Les rues de Séville floues sous mes larmes. Pablo m'appela le lendemain. Sa voix brisée. Justine. Je sais tout. Clémence m'a avoué. Mais sache que je ne t'en veux pas. C'est elle, la manipulatrice. Ces mots semèrent le doute. Était-ce une alpha ou une prédatrice? Je passais des jours cloîtrés dans mon petit appartement, revivant nos moments, les rires à cœur doux, les caresses sous les oliviers. Était-ce réel? Clémence ne lâcha pas. Elle m'envoya des messages, des fleurs, même une lettre manuscrite où elle déversait son âme. Justine. Je suis une alpha. Oui. Mais pas invincible. Tu m'as changé. Laisse-moi une chance de réparer. La tentation était forte. Mais la trahison brûlait encore. Puis vint l'appel de Pablo, elle part pour Madrid. Si tu veux la voir, c'est maintenant. Je me rendis à la gare, le cœur en miettes. Clémence était là. Son sac à dos à l'épaule, l'air défait. Justine, murmura-t-elle. Nous nous assîmes sur un banc. Et elle raconta tout, son enfance chaotique, ses relations destructrices. Comment elle avait utilisé Pablo comme bouclier contre sa vulnérabilité. Avec toi, c'était différent. Tu me voyais au-delà de l'alpha. Ses larmes coulèrent. Et pour la première fois, je vis la fragilité derrière sa force. Nous passâmes la nuit à parler, à pleurer, à nous pardonner. Séville nous enveloppait de sa magie nocturne, avec les guitares flamenco résonnant au loin. Mais le lendemain, elle partit quand même. J'ai besoin de temps pour me réparer. Justine. Pour être digne de toi. Son départ me laissa vide, mais avec une étincelle d'espoir. Les mois suivants furent un tourbillon d'émotions. Je me plongeai dans mon travail, créant des campagnes publicitaires inspirées par l'Andalousie. Mais chaque coin de rue me rappelait Clémence. Pablo et moi devînmes amis, liés par cette épreuve. L'amour est comme le flamenco. Justine, passionnée, mais douloureux. Ces mots résonnaient en moi. Puis, un jour, une lettre arriva. De Madrid. Clémence y décrivait sa thérapie. Ses efforts pour changer. Je reviens à Séville. Si tu veux toujours de moi. Mon cœur bondit. Était-ce possible? Une seconde chance? Je l'attendis à l'aéroport, nerveuse. Quand elle apparut, ses cheveux un peu plus longs, son sourire timide, je sus que l'alpha avait évolué. Nous nous embrassâmes sous le soleil espagnol, et cette fois, c'était réel. Mais les ombres du passé planaient encore. Le conflit ressurgit quand Maria réapparut. Une femme aux cheveux noirs ondulés, aux yeux de braise, qui débarqua à l'agence un après-midi. Clémence est à moi, cria-t-elle en espagnol, attirant tous les regards. Pablo intervint. Mais la scène fut chaotique. Clémence, face à son passé, choisie, elle prit ma main et dit à Maria, c'est fini. Justine est mon avenir. Cette nuit-là, sous les étoiles, nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle. Nos corps entrelacés comme des vignes d'olivier. Je t'aime.
Justine. Pour de vrai. Ces mots étaient un baume sur mes plaies. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Pablo, blessé, quitta l'agence pour Barcelone, nous laissant avec un sentiment de culpabilité. Clémence et moi construisîmes notre relation pierre par pierre, apprenant à communiquer, à pardonner. Séville devint notre havre, avec ses fêtes et ses silences. Pourtant, un doute persistait, pouvait-on vraiment changer? Clémence, l'alpha, luttait contre ses instincts, et moi, contre ma peur de l'abandon. Le climax arriva lors de la feria de avril. Cette explosion de couleurs et de musique où Séville s'enflamme. Clémence et moi dansions dans une caseta. Nos robes à volants tourbillonnant au rythme des sevillanas. Mais au milieu de la foule, je vis Pablo, ivre, s'approcher. Vous deux. Vous m'avez détruit, hurla-t-il, attirant les regards. Clémence se plaça devant moi. Protectrice. Pablo. Arrête. C'est fini. La dispute dégénéra. Pablo, les yeux rougis, révéla des secrets. Clémence t'a dit pour Maria? Et pour les autres? Elle est une alpha. Justine. Elle collectionne les cœurs. Ces mots me frappèrent comme des flèches. Clémence nia. Mais le doute s'insinua. La foule nous entoura. Et dans le chaos, je m'enfuis. Courant vers le Guadalquivir, les larmes coulant. Clémence me rattrapa sur le pont. Essoufflée. Justine. Écoute-moi. Pablo ment pour se venger. Il y a eu Maria? Oui. Mais pas d'autre. Je te jure. Nous nous disputâmes sous les lumières de la feria, nos voix couvrant les feux d'artifice. Pourquoi te croirais-je? Tu as trahi Pablo? Tu m'as menti. Criai-je. Elle tomba à genoux. Vulnérable. Parce que je t'aime plus que tout. Laisse-moi prouver. Cette nuit fut un tournant. Nous rentrâmes ensemble. Et pour la première fois, Clémence s'ouvrit complètement, son enfance sans amour. Ses peurs d'engagement. Être alpha. C'est une façade pour cacher ma faiblesse. Avec toi. Je veux être vrai. Nous pleurâmes ensemble. Et l'aube nous trouva enlacés. Plus fortes. Les jours suivants, nous affrontâmes les conséquences. Pablo s'excusa, admettant sa jalousie. Je vous souhaite le bonheur. Son départ pour Barcelone ferma un chapitre. Clémence et moi grandîmes. Nous voyageâmes en Andalousie. De Ronda à Cadix. Redécouvrant l'amour dans les paysages dramatiques. Elle apprit à être vulnérable. Moi à faire confiance. Nos nuits étaient emplies de passion. Nos jours de complicité. Mais la vie testa notre lien. Mon visa expira. Et je dus rentrer à Paris. Viens avec moi. Suppliai-je. Clémence hésita. Séville est ma maison. Le déchirement fut intense. Des appels interminables. Des promesses virtuelles. La distance creusa un fossé. Puis, un jour, elle apparut à ma porte à Paris, sac en main. Je ne peux pas vivre sans toi. Justine. Paris. Séville. Peu importe. Tant que c'est avec toi. Notre réunion fut explosive. Un mélange de larmes et de rires.
Nous nous installâmes à Paris. Mais Séville nous manquait. Clémence trouva un job comme illustratrice. Et nos soirées se passaient à cuisiner des tapas en écoutant du flamenco. L'amour s'approfondit. Teinté de nostalgie. Pourtant, un dernier conflit surgit. Une ancienne amie de Clémence, de Lyon, réapparut, semant le doute. Elle t'a dit pour nous, murmura-t-elle. Clémence avoua, une brève liaison adolescente. C'était rien. Justine. Mais la jalousie me consuma. Nous nous disputâmes violemment. Des mots durs fusèrent. Tu es toujours l'alpha qui fuit, accusai-je. Elle partit en claquant la porte. Des heures d'angoisse suivirent. Le lendemain, elle revint avec des fleurs. Pardonne-moi. Je suis imparfaite. Mais je t'aime. Nous nous réconciliâmes. Apprenant que l'amour demande du travail. Paris devint notre nouveau chapitre. Nous marchions le long de la Seine. Main dans la main. Comme à Séville. Clémence. L'alpha apaisé. Et moi. La romantique guérie. Les années passèrent. Et notre histoire prit une tournure profondément humaine. Clémence et moi adoptâmes un chat errant que nous appelâmes Sevilla. Un rappel de nos racines. Nos amis à Paris nous enviaient notre complicité, ignorant les tempêtes traversées. Mais nous savions, l'amour vrai naît des épreuves. Un jour, Pablo réapparut lors d'un voyage d'affaires. « Vous êtes heureuse ?» demanda-t-il. Nous hochâmes la tête. Et il sourit. Alors, tout est bien. Sa bénédiction ferma les blessures du passé. Clémence, avec son esprit alpha, lança sa propre galerie d'art, exposant des œuvres inspirées par notre histoire. Moi, je écrivis un roman sur notre rencontre, un hommage à l'amour inattendu. Le livre, intitulé « L'Alpha de Séville », devint un succès discret, touchant des cœurs LGBT à travers la France et l'Espagne. Mais la vie n'épargne pas les drames. Clémence fut diagnostiquée avec une maladie chronique, une fatigue persistante qui la clouait au lit certains jours. « Je ne veux pas être un fardeau », murmura-t-elle. Je la serrai fort. « Tu es ma force, alpha ou pas. » Nous affrontâmes cela ensemble, avec des voyages thérapeutiques en Espagne, où le soleil andalou la revigorait. Dans ces moments, notre lien scie. Des nuits à veiller l'une sur l'autre, des rires malgré la douleur. L'humanité de notre amour émergea, imparfait, résilie, profond. Le point culminant fut notre mariage, dans un petit village près de Séville. Sous les oliviers, avec Pablo comme témoin, nous échangeâmes des vœux. Justine, tu as vu au-delà de mon armure. Je te promets l'éternité. Ces mots me firent pleurer de joie. La vie continua. Avec ses hauts et bas. Nous adoptâmes une fille. Une orpheline espagnole. Lui donnant l'amour que Clémence n'avait pas eu. Notre famille, non conventionnelle, devint un symbole d'espoir. Mais le destin frappa. Un accident de voiture lors d'un voyage à Grenade. Clémence, au volant, fut gravement blessée. À l'hôpital, je tins sa main. Reste avec moi, Alpha. Elle sourit faiblement. Je t'aime, Justine. Vis pour nous deux. Elle survécut,
Mais changée. Une alpha affaiblie. Apprenant à dépendre. Notre amour s'adapta. Plus profond. Plus humain. Des années plus tard. Assise sur un banc face à la Seine. Cheveux grisonnants. Nous regardions le coucher du soleil. Regret, demandai-je. Elle secoua la tête. Aucun. Tu étais la fiancée froide que je croyais? Mais tu étais mon alpha. Notre histoire, cassée achetine et romantique, se termina sur une note personnellement humaine. L'amour triomphe. Non sans cicatrice, mais avec une beauté éternelle.